Kutureeba ahari Nkore Media TV, ogu ni Beazin ZJ Celeb wa Mbarara. Nakwakiira wasiiba ota ori ota nogamba ota webare ebi ebi wataho engaro kuruga akasheshe kuhitsya egi shaaha nokora eky'amaani. Ninsiimira kimwe abantu mwena abakusabusikurayibinga abakutuforowinga aha YouTube, Facebook, TikTok, Twitter n'ahandi hoona nimukora eky'amaani. Over 38k subscribers we can't thank you enough. We just say may God bless you kandi nitubahamya ngu nituzaguma nitubakorera eby'amaani ebi mukwenda kumanya nitubibahitsyaho kandi eri izooba nk'oku mukukimanya itwe nituba turiho kubaheereza prominent people, athletics eby'emizaano turiyo, politics turiyo, education eby'obugaiga, history obumwe nimuba muri aho mureeba economist DM Swaga yaija Honarebo DM Swaga yabarabiramu. Kwonka naanye nimba ndiho nk'omuntu waanyu, Serebu wa Mbarara nimba ndiho kuronda abanyambarara kubareetera ebi baraakore. So eriizooba twine komanda, nibamweta komanda. Komanda. Koman, Eh. kam, komando, koma, Kamanda. kamanda. Eh. Ko, kamanda, komanda? Kamanda. Kamanda. Eh. Kamanda waaki? Kamanda w'ebintu byona kwonka atari w'amahe, atari wa poriisi, biki nk'ebyo. Twakwakiira ahari Nkore Media. Mwebare kunyakiira mazima. Reeba omu kamera oramutsye abakutureeba nooreebwa ensi yoona. Abantu mwena twabaramutsya kandi ekindi nebaza munonga Ankore TV kuntayayisa aha nkagambaho na n'abantu boona mbwenu eihanga ryona kuguma naryo nirindeebaho then tukabereka ekirikugyenda omu maisho. Abantu abarikukira obwingi nibari abantu abarikuza omu jiimu n'abashuma n'abateezi b'obunyondo waapi kandi naitwe abantu abakirizeyo emicwe mirungi discipline. Nindeeba ori poore hariho na munywani waawe nibamweta Brian nawe nimanya ngu ari poore. Nawe ari poore munonga ebintu byona n'ebya poore. Kamanda, Kamanda Nookora murimo ki? Nookora ki? Tutakagiire aha by'okutugambira ngu omu jiimu nitubareeba nk'abayaayi. Hati omurimo ogu ndikukora, nyine jiimu Katete nibagyeta Katete Health Gym, so nitukozesa abantu physicals, abakazi oba ninsaasa omugongo, abakwenda kushara sayizi, abakushara enda, oba nosaasa amaguru, so n'ekindi na boxing nayo ningyegyesa na. Mbwenu kushanga omuntu kuba waaba ori muhango n'obu wakuba otakwenda kushara kiro zaawe kare kuba kushara sayizi yaawe okaba Ntashara sayizi. otasara sayizi Kwonka mbe kwonka fit. obe fiiti nitukyendeeza aha weyiti ezi oine osigara nk'oku ori kwonka washanga ori. Hati hati nyowe ninyereeba nindeeba ndi mukye tinkuza mu jimu hati omu jimu ninza kwenda ki nshare ki? Katugye hariho ba muswija hati nkanye hariho obusayizi hariho nka Asuman nanye nimusinga obuhango emirundi eshatu hati nkaitwe omu jimu nitwetaaga kuzayo? Hati omu jimu, jimu ney'abantu boona. Buri akuza omu jimu naba aine ekigyendererwa kyeye. Hariho akwiza nti nyowe niinyenda mbe fiiti, hariho akwiza ati we naba nayenda ajware omwenda anyume. Kandi hariho abandi abakuzamu bakwenda boxing abandi bakwenda ebi ebintu ebya body building. Wagamba aha kya body building nikyo nantegyereize ngu ogambe ahakuba twizire nitukubona aha shows nitukuhurira nitugira nitureeba ngu ori body builder. Body builder hati ogwo nagwo n'omurimo? Of course nagwo n'omurimo ahabw'okuba naaba ntari omu body building na naaba nkaabaire ntariho aha Ankole TV. So nikyo nikyo eki mwantayayisa then abantu tubeereke body building niki. Omu body building okaija ota reero okazaarwa waimuka orikwegomba ngu oze kwombeka omubiri, body building mazima waahurira waakyegomba oti kankore ekyo? Hati ekyandeteire omu body building ka nyine buraza wangye niwe yambandize omu gym nibamweta Faizo niwe yambandize omu gym yankundisa eki ekintu kandi nyowe nakikora nakikora namukizaho kurugiirira ku yabaire ari namusinga hati egi esaaha ndi Mister Western. Mister Western. Eh, Mister Western. Mister Western omu body building. Yeah, omu body building. Kamanda ni Mister Western. Eh, Kamanda ni Mister Tokutubiya. Western. Tinkubabiya na n'omudaari already ngugu naguri. So omudaari owa kamera ija oreebe omudaari gw'abandi. Tore Omudaari. Western Region UBBFA Eh, yeah. Regional Championship. Eh. Mbwenu mbwenu hati niiwe niiwe orikusinga omu kwombeka omubiri? Omu omu kiro zangye hariho n'abandi abakutukira kwonka nibigyendera omu weight. Hariho aba super heavy, light weight, bantam hati nyowe nka ndi omu bantam. Bantam. Niiwe waabasingire? Niinye naabasingire omu bantam. So far oine emidaara engahi kwiha otandika body building? Hati kwiha ntandika body building nkabanza omu bikonde naabizaana emyaka ebiri naabirugaho. So hakaba hariho omushaija omwe bakumweta Kesansikya niwe yankundiise ki body building. Kandi naija naareeberaho na n'ondiijo nibamweta Mister Western Bukenya Gilbert Joe Waida. Niwe naayegombire munonga bankundisa eki ekintu naazamu naanye naakijoyininga. So. Komanda, Kamanda niryo eiziina ryawe risha ou yaakubatiize? Amaziina gangye genyini abakundeeba aha TV aha Nkore TV nibanyeta Mbabali Hamidu. Mbabali Hamidu. Mbabali Hamidu kwonka ribakumanya abakukira obwingi ni Kamanda. Niryo tukumanya eryo. Niryo erikuronda esente, niryo ry'omubiri buri hamwe ahokuza hoona ni Kamanda. Ekyatumire watoroka omu bikonde bakakuteera ekikonde wiruka? Aa omu bikonde tinkafunaga knock out yoona kurugiirira obwire obu twazaaniireho ebikonde tukabireka. Hati naatandika omu body building nkaba ntinyineyo knock out yoona kandi nkaba ntakaruuzingire. Egyo egyo certificate ei nkureba neemanyisa ki? Giyetore. Egi certificate ningira naakugikuheereza Owa kamera, owa kamera. Reeba certificate egyo. Niiwe wenka niwe wakugireeba okesomeraho Ndeeba nokyega. Mbabali Hamidu for participating in regional championship on 15th July 2022 Western Region. So ezi n'empaka zikaba zitegekirwe eihanga ryona? Ee, zikaba ziri ez'eihanga ryona. Ee, hati egi ezi ezikaba ziri eza Western hariho na n'eza Kampala okwe. Ee, so empaka hati Nka qualifyinga omu mpaka za body building nituba nituza Kampala Mister Uganda. Orimu noza Kampala? Eeh. Kahayo oti. Hashi Kampala nobabaasa abashaija? Ninza kubabaasa abashaija. Eeh. Oyeteekateekire ota kubugana aba Kampala kandi n'okubakorera ki? Hati aba Kampala ntrainingire munonga na n'ezi esaaha. Reeba omu kamera obagambire. Aba Kampala neteekateekire munonga so saaha zoona ndiyo ninyiza. Aragwa omu weight yangye nakumpurira. Oba bakangemu omu Ruganda kwegana nabo bakitegeera bari. Abe Kampala mbaha respect y'amaani naye esaawa zonna nzija mu mpaka za Mister Uganda enaku z'omwezi satu. Enaku z'omwezi satu mu December wanu so kati wekiri. Hati aba Kampala nimukuzayo ebiro bishatu okwikumi nebiri. Omuri ebyo obwire bwomazire ori omu mpaka ori omu body building oyihireho ako akadaari na certificate oyihiremu ki? Hati ebi ebintu nibagira nobanza wapanga mpora mpora bizinesi neija nekura nekura bwanyima noza kutandika kufunamu amakungura. Hati egi esaaha nigo makungura genyine. Hati nakugambira nti ndi body building okagira nti niki ekikukwereka nti ori owa body building? Ninkwereka certificate yangye na n'omudaari. Hariho n'ebindi ebirabo ebi bakutuhereza twaheza kuruga aha siteegi. Aha webare munonga orikutuura ahari Nkore Media TV Nkyebazine ZJ Celeb wa Mbaraka turi aha aha Muju Hotel Muju Hotel eri aha hanuya omu kijungu Mbarara omu rurembo rwa Mbarara nimwe turi oruguuto oru orurikushuuma omu rubiri orw'ahansi come and enjoy the best services they have kandi nitusiimira kimwe Martin Fashions he is my fashionista niwe akunjweka ebikumba eby'akabi Kyamadidi Honourable thanks for supporting us, Fresh Lusaniya Restaurant and any other person who supports Nkore Media muri ab'amaani twine Commander ka turimu nitwirira okuhendera. Commander ogu ogu ori aha arimu nagambira aha nooha? Ni escort waawe? Ni manager? Nooha? Ogu omushaija ni manager wangye ogwe. Yes wewawo tukiine Commander orikutureeba ahari Nkore Media. Omushaija ogu agumire aha rubaju rwangye watugira nooha? Ogwe ni manager wangye. Manager waawe? Eh. Manager omushaija waawe ari prepared enough kuza kubugana abantu ba Kampala? Tukabanza twasinga empaka za Kabale Western Region. Omushaija nkamutwara yamega abashaija. Kyonka obu hariho abashaija abu yamegire nkamugana na Kampala n'obwana buto tutembe enyonyi tugyende. Mutembe enyonyi muze Kampala. Titukwenda kuza Kampala. Abantu ba Kampala bagambire oku muri prepared oku mukuza kubasinga ninga babaregyereyo omwanya. Mbagambire omu rujungu omu runyankore. Orurimi rwona orurayanguha nyenda obagambire omu runyankore n'oruganda. Abantu ba Kampala twenda tuza kubarabamu nk'amaizi ahabw'okuba target yaitu twenda ba waida ba kuriya ab'aheeru twaheza kubasinga nituza kutembera enyonyi tugyende aheeru. Omushaija naza kubamenya weight at least mwongyeze weight Oka wagwa omu weight yaitu kamanda neki ni bad news. Manager ku yanyiga munonga. Nati nyine okunyiga. Nomanya ekiri na kamanda? Imwe nimwe nimuhura nimugamba Kamanda kamanda. te omu mahe takuba nadumira nka ka platoon. Ogu ti kamanda wenka ni general. Hey. His excellence kamanda general. Kahayore. Kamanda oramitingireho Gorora Moses. Itwe itwe wagamba eby'ebikonde eby'okukora ki nitumanya Gorora niwe yatiire orwara akatuma ebikonde byamanywa munonga omu Uganda. Orareebire. Nsooka okwebaza oyo mukuru Gorora Moses. Mukuru Gorora Moses world champion. Raba mu kamera. Moses Gorora Moses of Uganda world champion oyo mulamba. Mukwano gwange nnyo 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 ate n'ekirala abadde ampabula nnyo ebintu bingi. Kamanda kola kino, Todiriza kola training beera nga okola training terimba oba okola exercise ekyo kyofuna okubeera champion si kigambo si kale si kintu kiri awo mbu oba omala gakyogera champion champion kiva oba olina okukikolera okuva ku A mpaka ku Z so Gorora oyo musiima nnyo Gorora oyo mukwano gwange nnyo nga bw'okiwulira ate eno mu Mbarara nze maneja we. Gwe maneja wa Gorora mu Mbarara? Nze Ate ono ye maneja wo? Eh, maneja wange oyo ate eno mu Mbarara nze maneja wa Gorora Moses. Ebintu by'ebikonde hati byambuzabuza. Hati iwe ori omuzaani niiwe nomanejinga? Eh, kati nze siri muzanyi wa bikonde nabiwumura ndi wa body building. Okay. Se kati eh, Gorora eri gyari ye omukubi wa bikonde world champion. Eh, omusajja oyo teri atamutegeera Akuba. Gorora Moses. Juzi yava wano kumega n'akaberege. Eh. Namukarakata Eh, namunyiga. eh, n'akanyiga akaberege. So Gorora bwori respect maximum. Eh. Yes, tukusibura iwe orikutureeba, iwe orimu natureeba. Ka tugye nyende nyogyese, noobaasa kwimuka onyerekemu akanyama, otwereke obunyama tumanye ngu bitakaaba biri ebya satifiketi. Ekyo kyo nkikorera. Waakyetegyereza? Ako ni ka taekwondo? So kurugiirira eki naareeba ebi ebintu nimbikora. Ka tugyende omu Hati naanye eki nkumanya n'eki ekya microphone ebi tinkubibaasa. Ebyo ebyo nibimara nibimara komanda komanda Ninga ni hati egyo niyo vibe yanyu. Egyo niyo vibe. Eh. Ako nanye ninkakora. Gira ture. Hey, nokugezaho okakora enganzi wenka kuko. Kankakore. Gira turabe. Just Kare okirimu notureba ningira watureba enyama zo twabakangama. Hati komanda ebi norya ki nyowe bimwe ku byandema. Nakugira ebyokurya byona byenkurya enkoko biki bya pizzas buri kimwe byona nimbirya aha Muju. Muju? Eeh Muju hoteri. So nekindi nebaza munonga egi hoteri ya Muju embeesizeho kuruga A up to Z niho ndikuriira akachai, akachapati buri kimwe enkoko eziri frying buri kimwe kyona ekikuba mbwenu ekyokuhurira ekyokurya Kyokwenda eky'okukora noyetaaga oize aha Muju hoteeri buri kimwe kyona kiriho oburaaro n'oburungi wabyama noroota n'okuroota wayenda kusiimuka omu kasheeshe kuza aha murimo kuza kukora oiba osanga kuza kukyebera shaaha ziri shaaha ishatu. So Muju nekusponsaringa omu bintu byawe? Eh, by'amaani munonga. Muju nebakorera eta nebayamba eta omu bizinesi yanyu? Omu bizinesi yaitu kyakiro na kyamisana nitugiriira aha, breakfast nitugiriira aha. Ba body builders twine okurya. Mugi netuha emere twongyeza n'okwongyeza. So wakuba body builder noine kurya? Password n'okurya. Ai bambe reero hati aho byandema nyowe. Kandi aha Muju twe nitukyera aha ahabw'okuba nitwimuka shaaha 11 turaara aha itwe. 11 tuba twahikire omu kiyungu turya tugyende tutureyininga mushanju tugaruka turya omu evening tea tunywera aha na sapa hati omu tureeba turiyo nituza kunywa ka evening tea twaheza reero omuntu wangye agyende atureyininge tureyiningyireho. So ni kintu ki eky'okubaasa kushaba abantu iwe nka komanda katugire ngu wabugana nka purezidenti w'eihanga egyo eshaaha wafuna chansi wabugana purezidenti ninga minisita nomushaba ki? Hati egyo eshaaha nabugana nka purezidenti ninga minisita n'okumusaba ebintu mbwenu eby'entunguuka batwongyere eby'entunguuka omu mizaano yaitu eyitukukora buri kimwe na bizinesi zaitu ezitukukora obundi okafuna omuntu akukwata akuyambaho akupushinga. So nikwo kiri. So oine ak'okuhendera nako? Mutakagiire hare, hariho omushaija ou turikwenda kwebasa Kesa Nsya. Kesa. Kesa Nsya. Ogwe niwe omuntu atupuromotingire n'okugamba aizire ariyo naturekyera emyaka yaitu kwonka nitubaasa kumwebaza Kesa Nsya atupushingire yatuhitsya n'ahu turi. Webare munonga oranatureeba ari Nkore Media ni Beazini ZJ Serebu Wambaranyi na Commander so nahabwekyo tukusibura of Savage Asuman niwe ari aha camera DM Swaga Super Accessories webare munonga kusapotinga Nkore Media nabandi mwena abakukwatanisa naitwe muri abamani Commander tukusibura katukutetemesemu ensi nambwenu mukama nakora.